mayambu ahanba magdada Helly Maisnam na taramna ukchabaga loinana khurumjari. Mayamda tahanjariba wari asi Ningthou Kongi Sananu hairiba wari asigi manga suba sarukni. Wari asibu ibirakpana PremiSoibam. Wari asi mayam puna taminarasi. Numidang adu lan pung yaiduna lairiba lan mising adu sana konungda pullari. Loyumba madi saubuna mai hauduna lairabani. Tolen loyumba da tapna. Ipugi yaima, nangbo amukta tap thakoni. Lan changba haibase araiba thabak amanati. Tapna amukta mamutana khanakisi. Ipu, khanabagi matam loi. Hojik karisu khanagadaba laitri. Phana lanba oirabasu. Bakoina loipot kariba lam amani. Aikhoigi khandragasu yambongi mai kitang phawba yengba yabani. Hoini, adubu tasingna khantharurabadi nanawpaka sanana lanbanini. Chumi, inauna lale. Adubu lale haiduna aikhoi makoida karimata hairagumse haibra. Haidaba thobu aikhoibu karini haina amu khankini. Aduga sigi wafamsina tonganba mathamkhraga. Loipotki wafam aduna kamdoba. Ishuna haiba khudingmak loina chumi. Adubu yaima. Chatminagadabase makhongda mai netlaga. Thamoida maigi ching puraba ngaktani. Nangna khara tapthahanba tai. Lan haibase khwaidagi phattaba thabak. Phana aikhoina ngamle hairaga maikai animakta asokpa apanba asi ana yawgadoribani. Aduna nakhoi yariba makhaidi tapna ingna wari sanaba yabra haina yem. Yadragana yadabagi thabak tawba tabani. Angom Ningthou na somuka khumle. Chumi po. Aina so adumak pamjay. Hana karino haibado ningthina ngangnaduna yasinaba ama purakpana phai. Khud thoknaba haibase afaba oira. Aisu adumna khanjabani. Aduni angom nangsu yawraga chatkadabanina aina hairibase hana pangthokpa yabra haibadu yeng. Phagani pu. Leibak Ningthougi mamangda lepliba mayam aduda langi lalong poram pumbadi takpiri. Chatkadaba yawriba mayam adugi magi nupi mama machal mache mayam adu konung tamna magi chakyom puduna changnarai. Mayum panjabada ngairiba maungna hasingi mitki pi kangdri. Machi magi mapuroibaga unaduna kapnari. Angombi masu mapuroiba chatkadawri haina chakyom yomba haurai. Wangol sana mamagi manakta changrai. Aduga tapna chinta tawna phamduna lai. Angombi na machada Imagi wangol. Ima. Mama macha anido wadi ngangnada. Tarakliba mapising ado taithokni. Wangol sana. Matana khara khazik hena wari. Mapabungi hairingai mathak asida. Loyumba magi amu. Aduga. Madugi mathakta khoizi khada mitamniba machagi tungi punse. Wangol sana khallubada mikup ama phawba hingduna leiningdre. Wangol ngai hak leiraga mamada tapna. Ima. Machagi karigumba khara hainingna kauriba aduda angombina hairei. Ichabu imada kari hainingba leibage. Ima. Imagi chakyomdo ani suna yomnaba leitrabra. Angombi chingnana hairei. Kari chakyom ani haiba. Amana kanagi. Hai. Imana chingnaribase chumlabra sana. Wangol kablai aduga. Ima. Nachase. Ima pabungna haiba indabi haibado oi. Magi chagyom simakakdaga. Nachana pikige. Madugi matong. Ima koina piningba chiragano. Nachada bibiyo. Hojikti. Mahaki mapam. Nacha ingonda yamna chawna laikre ba. Angombi mapuroibana haina kibawa adu ningsinglei. Machada hange khanna matam phangkitaduna hangkitabani. Angombi pakhatna amuksu. Hayu sana. Nang mahaka kari mari laini. Imada singna hayu. Walot kanu. Nang pabung nasu nang buchingnari. Wangol pak haiba ngamde. Kaptuna adum lay. Angombi machagi sagalado paiduna amukasu. Hayu sana. Imana chingnaribase chumlabro.
Wangol khumdaba yadraduna kaptuna khumlai. Chumi ima, haujikti. Mahaki I ado, najagi khuisi khada. Sana I mitam kre. Thabu mahum hinjin kre ima. Wangol wa makha taba ngamdana mamabu konduna kablai. Angumbi tawfam khangde. Haying tangaide. Mapuroi hingba changba anigi langdaida lan changkhigadauba. Wabana kham thengningai tanja sida machagi awaba ama amu angombi kablai machagi mamai ado thangkat piduna. Imagi sana nangna duk panguriba sibu karigino. Imana haibada asuk yamna indriba sibu karigino. Haying tangai kabo chatkigadauba. Nang matau karam miyam masigi mamangda nang karam ne hingani. Nang bumina kari ni haina ngangnagani. Imadi kari oire sigili imagi sana. Mama macha anido kapminaduna leiringai tanja asida senu changlakduna. Ima, matamse thengkigadauri. Chakto loirabadi thilunaba taurisi. Wangol su kaptuna leirambaduda. Haima, Wangol, kaidauragi nangna kaptuna leirisibo. Wangol khumde angombina oina. Hoi, loiri. Machada amuk onsinduna. Sisi, chak insang leiribani. Nangna yomni haibado yomlaro lao. Angombe masu nganglubagi matam nate khanduna machana pamlibado dum tawhalli. Angombe chak yomadu puduna thokre. Wangol senuda. Senu, nang chalo. Imaga pabungagi manakta chatpada. Mabusu, aina hayeng jatra loiduna thoklakpada. Sanjal thongda. Aina mabu ngairamgi haina nangna khara tambi. Hoi, adubudi haigi. Ado, nangsu chatlusi. Pabungbu unahawru lao kaiduge. Sinu, ay ngamlaroi. Pap chelabi aigi sakse. Pabungi mamangda. Thakatuna utluba. Ay ngammaroi. Wangol sana, adumna haigano. Nang kona ningam hawri. Ngahakta oirabasu unahawsi lao. Sinu, aibu kari hayo haibagi. Wangol chalamdaya sida mapabungu ujaningbani adubu chatkadauba mayamadu sanakonungda punduna laikhrabani. Aduna Wangol sanakonung kaduna mapabungu unazaba ngamdre. Mapandagi angombina nangkong nongkol kausilai. Senu, noibu laone he thengkiba tarine. Imai bema thokjere e. Senu Wangolda amu phari adudi ningthina leiramu. Nangi wadisu ai tamnamagi. Wangol sana taragliba mapidu taithokduna haina mangak nomi. Senu toglei. Angombi macha yauraktabaduda. Wangol sana di kaidau haure. Madi yaurugumge haima. Angombi makha muktadana tumina makhong adu sana kunung tamna thanglei. Amamba sorok adu nupi angang singi mainam tana pungan ngali. Magi unagadaba mising unaba kaya ama lai. Kaya ama na loiduna hanaki. Maragasida Senu amadi angombi su yauri. Loyumba Senu ubada magi Wangol su yauramgadra haina. Mayam marag aduda mangak tangkat-tangkatuna yeng. Adubu, magi mitlam soibanara. Wangol sana mayam marag aduda yauraktre. Loyumba awabagi mathakta awabana pik thankre. Chatlamdai mikup asida masanawbu ujaba phanglaroidra haina wakhal lisang tharai. Angombi mapuroibaga thengnare. Tanja khangbi Senuna. Imai bema, pabunga wari ngahak sanabiramko. Nacha aswaida hakchit ngahakta langjarugi. Senu tawsinaduna thoki. Angombi mapuroibada munna yengjarai. Thamoy adugi mapau mitlu ani adugi atat akham leitana birang susintharai. Angom Ningthou magi nupibu yengba ngamsade. Thamoy pumba phajinduna khonjal nik launa hairai. Angombi kapkon nangna kappa pakchati. Kaisu kuigadaba nati. Tan charabadi wari ngaihak phaminaraga sanaramlaga. Thune hekta halakadauribani. Matam khara asidi nakhoy yam cheksin phajana leigadabani. Aduga amana angombi nachanupidu senoko. Angombi machagi oiriba phibam adu khalubada hik launa kaptuna tuminna lei. Angom Ningthou khangjadabana amuksu hairai. Angombi icha mathantani
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯏꯍꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯏꯆꯥ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯇꯥꯏꯅꯒꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯕꯣꯗꯒꯤ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯡꯖꯥꯎ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯑꯋꯣꯝ ꯑꯋꯨꯟ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯇꯝꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯞꯅꯣꯛ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯃꯇꯝ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯗ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯄꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯌꯥꯏꯃꯒ ꯎꯅꯔꯦ꯫ ꯁꯦꯅꯨ ꯐꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯆꯪꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯆꯥꯛꯌꯨꯝꯁꯨ ꯊꯧꯔꯥꯡ ꯇꯧꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯕꯅꯤ, ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯦꯅꯨ ꯊꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯈꯟꯕꯗ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯨꯝꯕꯪꯅꯕ ꯍꯦꯟꯒꯠꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯁꯦꯅꯨꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯦꯅꯨ, ꯅꯅꯥꯎ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? ꯏꯄꯥ ꯈꯪꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ, ꯑꯄꯪꯕ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯅꯪꯅ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯧ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯕꯅꯤ ꯏꯄꯥꯅ꯫ ꯏꯄꯥꯗꯤ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯁꯦꯅꯨ ꯍꯤꯛ ꯍꯤꯛ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯁꯦꯅꯨ ꯀꯞꯇꯨꯅ, ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ꯫ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯅ ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯖꯔꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯄꯥ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ꯫ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯅꯔꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯏꯄꯥ ꯀꯗꯥꯏꯗꯁꯨ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ, ꯌꯦꯡꯉꯣꯏ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ, ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯁꯣꯟꯊꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯇꯩ ꯅꯨꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯋꯥꯠꯍꯟꯗꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯌꯣꯛꯄ ꯉꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯑꯩ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯍꯟꯒꯅꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯍꯤꯡꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯌꯦ꯫ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯃꯊꯥꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯡꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯞꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩ ꯈꯣꯡꯁꯤ ꯀꯔꯝꯅ ꯊꯥꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯉꯝꯒꯅꯤ? ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡꯕꯨ ꯌꯣꯛꯂꯝꯃꯨ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯁꯣꯔꯅ ꯆꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯅꯥꯛꯇ ꯊꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯜꯂꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯀꯞꯄ ꯌꯥꯕ ꯀꯞꯃꯤꯟꯅꯩ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯍꯜ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯆꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯦꯠꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯣꯛꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯤ꯫ ꯅꯧꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯜ ꯂꯝꯕꯤꯗ ꯈꯣꯡꯗꯥꯔꯨꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯅ ꯀꯝꯗꯧꯔꯤꯕ? ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, ꯁꯦꯅꯨ, ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ, ꯅꯆꯥ ꯑꯄꯪꯕꯅꯤ, ꯋꯥꯔꯛꯀꯗꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯋꯥꯔꯛꯇ ꯃꯥꯕꯨ ꯋꯥꯔꯛꯇꯨꯅ ꯐꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯆꯩ ꯊꯥꯡꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯇꯦꯛꯇ ꯀꯥꯏꯗꯅꯕ ꯂꯝꯖꯤꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯏꯆꯥꯗꯣ ꯃꯊꯟꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯈꯪꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯔꯛꯏ꯫ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯏꯆꯥ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯣꯏꯌꯨꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯣꯝꯕꯤ ꯀꯞꯄ ꯂꯦꯞꯇ꯭ꯔꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯎ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ꯫ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯥꯎꯕꯤꯒꯅꯨꯀꯣ꯫ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ꯫ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯀꯞꯅ ꯀꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤ꯫ ꯑꯉꯣꯝ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯋꯥꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ꯫ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯃꯇꯝ ꯍꯧꯔꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯎꯅꯒꯗꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯟꯅꯈꯤ꯫ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯍꯔꯤꯃꯇꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ, ꯏꯔꯨ ꯃꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯁꯤꯟ ꯂꯥꯡꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯇꯣꯂꯦꯟ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯖꯅ ꯇꯣꯂꯦꯟꯗ, ꯏꯄꯨ, ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯂꯩꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯛ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕꯗꯤ? ꯁꯤꯖ, ꯏꯄꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯏꯄꯨ, ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯗꯤ ꯈꯣꯡꯆꯠ ꯑꯁꯦ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯠꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯈꯦꯐꯝ, ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯁꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯟꯅꯗꯦ꯫
Tolen tungda thoklakadaba khara makhaisu khangba mitlam sana uba ngamba ahal amani. Masi phawba mana haikiba amata soiba leitri. Haidoktana hairakpa tolengi wafam aduda siza thawai warai. Adubu ibu, haujipu kari karam tausige. Kari amuk tauruni. Chatkani haina langlabanina chatpa tabani. Manaw ibungo yaima changlaktuna leplay. Siza chensinduna. Imagi bungo. Ipuna pungpham khebam ase afaba oide hairi kamdawni. Loyumba tolenda hangai. Ipu adudi kamdawsige. Kamdawni haibage chatlani haina langlabasidi. Adubu yaima ipuna haigadaba ama leibadi. Isodi haizaraga yabani. Aduna sum chatkibada lanmei jingi mathakta ima panthoibi amadi ipa ibungo nongpok ningthau anigi khubam ama leibani. Maduda amuktang khurumlaga chatlo. Maduda kari sakina leibage haibado amuktang yengningi. Phagani ipu chatkani haina langlabanina chatpadabani. Isornasu thaujanbiba oisanu. Wangol mangol gi ukhongten aduda wakjingi nini panba thajana nongpok chingdoldagi likhalaklipadو mamit kupta yengduna le. Mitlu ani adudagi sintharakpa piso atat akham leidre. Wangol khalai. Aibu kamdawna phibam sida lem. Ima halaklaga kari haina khumbani. Aigi laibakse othokna thikreda. Loyumba aibu nang yaudana hinba taribra. Karigumba icha sina taibang mikap thoraklaga kari haina khumgani. Nati Loyumba halakani. Aibu laurani. Mana ibu kaidongdungda thado. Wangoldo mawol khanduna thamoi sokna kapli. Ngaihak amuk leiraga sumang aduda hauriba haipal leipal mayam adu amuk urai. Pumnamak mapa ibungu angom ningthauna thajakiba ngaktani. Hauriba pambising adu uraga wangol mapa bungbu amuk ningsingai. Babungna kamdawba. Aibu babung uhaudaba taribra. Aina tawriba sibu chumnibra. Haujik chatuna aibu una hausira. Karigumba babung halaktaba thoklabani. Wangol phuk haugali inkraba ahing aduda masa adu apaba phi ama khaktani mana elliba. Ingba pumba magi mafamda changdabagum tawi. Wangol sana angaw aphaigumna thongal tamna chenthore. Wangol na thoklakpada senu amadi mamaga thengnari. Machagi mataw aduda mama ibema pungangai. Machabu phaduna imagi sana karino ichana tawribasibo. Ima ai pabung bomda unahauki. Ai pabungi manakta chaluge ima. Nati sana jatra pungpham yaurakadawri haina sana thonglonanaba sem sahawri. Ima pabungdo hauji unahaudradi ai unaba phangarui. Pabungna aibu waraukiba tare. Aibu amta ngakpiyu haina makhong paiduna khurumuge ima. Imagi sana asi hairaga machabu konsinbiduna kappi senusu kapli. Wangol senugi makhut adu paiduna chingni aduga senu lao pabung bomda unahaugiba. Ai pabungda amta ngakpiyu hairukige. Senu kaptuna wangolgi makhuto phaduna hairai. Wangol madugi matam henkri. Haujik yamnasu thek sana thongsu lalamlagani. Hayengana unaro pabungnane nangbusu hangakpani. Senu anido mukonsinaduna kapmine. Senu changasi matamsisu thek. Wangol senu na namduna themduna pushilai. Wangol masapumba chokthana makhong phawba thangba ngamdre. Ahing adu pukchik chikre. Lengni paliba pumbaso chatkigadawba mayam adugi sinthariba nuja oi bisingi mitlu pirang sing adu uba ngamdrabra khangde. Ahingi nausum oina marakta kauzeng harong na khonglai adusu kuide hektamak lepki. Nongalamdai oirakle
ꯆꯠꯀꯗꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯏꯕꯨꯙꯧ ꯄꯥꯈꯪꯕ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯄꯨꯡꯐꯝ ꯈꯦꯕꯝ ꯌꯦꯡꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯅꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯉꯁꯤ ꯀꯕꯣ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯏꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯟꯕꯤꯒꯅꯨ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯏꯄꯥ ꯏꯄꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯤꯡꯖꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛ ꯁꯦꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈꯤꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯐꯤꯕꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒꯗꯤ ꯅꯅꯥꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯒꯅꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕꯤꯕ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯂꯝꯗꯝꯁꯤꯕꯨ ꯀꯣꯟꯕꯤꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯆꯥꯟꯕꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯂꯕ ꯑꯣꯏꯔꯁꯅꯨ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯋꯥꯡꯅ ꯍꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯏꯐꯔꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕ ꯃꯄꯥꯔꯤ ꯃꯃꯣꯝ ꯄꯣꯛꯂꯤꯕ ꯂꯝꯗꯝꯅꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯁꯨ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯑꯗꯨ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯝꯕꯤ ꯂꯝꯈꯥꯡꯗ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯄꯟꯕꯤꯔꯒꯅꯨ ꯃꯥꯏꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯀꯅꯨ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯃꯔꯨ ꯂꯨꯛꯊꯗꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯂꯨꯔꯨꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯗꯨꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯕꯤꯗꯥꯏ ꯂꯧꯔꯛꯏ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯅꯥꯎꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯏꯅꯥꯎ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯂꯩꯗꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯊꯦꯡꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯊꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯑꯣꯏꯌꯨ ꯂꯥꯟꯄꯨꯡ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯌꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯀꯪꯂꯩꯄꯥꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯦꯅꯥꯒꯤ ꯌꯩꯀꯥꯏꯔꯣꯜꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠꯇ ꯃꯩꯁꯥ ꯄꯨꯔꯕ ꯂꯥꯟꯕꯨꯡꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯊꯣꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯖꯇꯥ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯩ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯏꯁꯣꯔꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯃꯊꯥꯗ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯤꯠꯂꯨ ꯄꯤꯔꯥꯡ ꯁꯤꯟꯊꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯅꯔꯛꯏ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯌꯨꯛꯅꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜꯅꯁꯨ ꯄꯨꯝꯃꯝ ꯃꯝꯂꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯄꯥꯡꯂꯛꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯑꯃꯅ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯀꯕꯣ ꯂꯝꯗꯝ ꯈꯣꯡꯗꯣꯏ ꯍꯨꯜꯂꯛꯂꯦ ꯂꯝꯕꯤꯒꯤ ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯜ ꯏꯆꯤꯜ ꯏꯅꯥꯎ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯕꯤꯌꯨ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯖꯇ꯭ꯔꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯁꯣꯔꯣꯛꯇ ꯀꯅꯥꯃꯠꯇ ꯄꯜꯍꯩꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯎꯅꯗꯨꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯍꯩꯗꯦ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯜ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯟꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯍꯟꯖꯤൻ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯂꯥꯎꯔꯤꯕꯗꯨ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯁꯨ ꯇꯥꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯗꯤ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯁꯟꯖꯦꯟꯊꯣꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯕꯨ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄ ꯁꯦꯅꯨ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯤꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯗꯨꯅ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯀꯝꯗꯧꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯜꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯇꯗꯤ ꯎꯅꯖꯈꯤꯒꯦꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯅꯅꯤꯡꯉꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯄꯥꯎꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯡꯃꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯨꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯆꯠꯂꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯣꯡꯂꯧ ꯄꯣꯔꯧꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯀꯅꯤꯌꯦ ꯀꯣꯟꯅ ꯎꯅꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦꯅꯨ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯖꯍꯧꯒꯦ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯍꯦꯟꯕꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯩꯔꯛꯄꯤꯔꯕꯁꯨ ꯑꯩ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯥꯖꯔꯒꯦ ꯃꯥꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯅꯖꯈꯤꯒꯦ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯎꯅꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯔꯦ ꯁꯦꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯖꯩ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯏꯃ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯅꯊꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯗ ꯀꯪꯂꯥꯁꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯒꯨꯂꯥꯞ ꯑꯃꯈꯛ ꯂꯤꯛꯂꯥꯅ ꯂꯩꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯡꯖꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥ ꯇꯥꯁꯟꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯆꯣꯏꯊꯣꯛꯇꯅ ꯁꯥꯠꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯛꯂꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨ ꯈꯨꯗꯛ ꯀꯨꯟꯗꯨꯅ ꯃꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯍꯦ ꯂꯩꯔꯥꯡꯑꯣꯏꯕꯤ ꯒꯨꯂꯥꯕꯣ ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯏꯪꯈ꯭ꯔꯕ ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯅꯗꯣꯝ ꯅꯊꯟ ꯄꯣꯝꯁꯥꯠꯅꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯄꯥꯈꯣꯡ ꯆꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯂꯩꯔꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯤ ꯅꯨꯖꯥ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯅꯥꯞꯄꯗ ꯆꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯀꯥꯗ ꯀꯠꯆꯕꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯄꯣꯛꯀꯤ ꯃꯍꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯃꯅꯨꯡ ꯃꯇꯝ ꯆꯥꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯄꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯀꯠꯄꯒꯤ ꯃꯍꯨꯠ ꯉꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯪꯒꯨꯝꯂꯕꯤ ꯈꯣꯡꯂꯣꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯅꯇꯥꯔꯣꯏ
Wangol magi nakta leirurasi. Nangbu aina hektuna. Nungshi magi mafamda sari wasakaloina sinajaram lage. Asi hairaga subnagi mana amatang yauba amaga lekhok sangna hektuna purai. Loyumba masu cheliba pawa du khanglibani. Masamaktasu tolena hairaklabani. Adubu magi pukningdasu Wangolbu amuktang unakige haina lepli. Sagoldu khara thauba hauraga sanjen thonglomda mamai leirai. Nongyaina loyumbada hairai. Manawi bungo kadomda. Nongyai nang mayam se luchingduna chatpa hauramu. Ai kuiroi sanjen thong phawbada chatlukige. Nongyai chatlaningdabagi wangangda manawi bungo. Wa makha taba ngamde loyumbana amuk hairai. Kuiroi ai tankhalake nang chatlamu. Nongyai manawi bungo senapati loyumbagi hek mathangda leiba lanmi luchingbani. Nongyai angambana haibani kariamu haiba ngamloni. Mayamdi kanamata unaba yade haiduna magi mayumda nungaitana loina changnakhrabani. Amam angal sinaraklamdai aduda loyumba magi khongnetsa sagol angobudu tongduna kulab adu mayada chiktuna phajaraba nupa malaba sabala duda safi lanfina tangsaduna makhutta sagol chupli paiduna sanjen thongtamna thaudarai. Wangol sana loyumbagi sagolgi makhol tabada mamai adu leithorei. Loyumba magi matawadu Wangol magi maphamda mang ama oina thoklari. Tasengna ngasidi loyumba sorarelgi jagoi saba gandarbagi saklon laurai. Kayadi chinglemna phajai loyumba. Wangol loyumba bu mit kuptana yengduna lay. Loyumba Wangolgi manakta yaurabada sagoldagi kumthaduna Wangol sanagi manak tamna gulab adu paiduna changlai. Wangol leptuna adum tuminna lay. Loyumba masu wasu ngangde Wangolgi chamjaraba ayuki ayingba nungshita yaibagi tekhatlaba maithong adu koina amuktang thamoi pinna yengjarai. Anido ngahakti kari khanaribanu khangde amana amagi mitta mityengpham thamduna lainarui. Ayuki ayingba nungsitna humlakpada nuja pakhang anigi achikpa adubu hawdokpa oina thoklare. Wangolgi choina tariba samlang adu malang mamagi saphuna maida haithaduna tarare. Loyumba Wangol sanagi tarakliba masam ado lapna khomkhatpi. Wangol madi wadi ngangda loyumbabu adumak yengduna lay. Loyumbana yengthoklubada mitsna animak pina irang langna amuktang khablakpa ngaiduna layrami loyumba nokfet tawna. Karigi kaplibano? Kapkano nangna kappa paksade. Se gulab se nanggumani. Wakjingi ingkraba ulena sibu temsingnaduna madom mathanda satuna layrami. Madi nangi manakta thambana pakchagani khanduna aina heglakpani. Nangsho magumna pumnamak khangduna aibu lakpa ngairamu. Aigi sana ibu cheksinna ngaktuna thamlamu. Loyumba wa makha taba nangda Wangol loyumbagi mathada chetna khonduna paklaba thabak aduda mamai adu pusanduna hik kablai. Loyumba tawfam khangde adubu karidi upaile. Loyumba Wangolgi Nanganda tariba asang mamasam aduda nanthabiduna. Aina kapayade hairaga karigi kapliba. Kapkano maitai nupi mande. Nangna kappa paksade. Nangdi wakchingi gulabdagi suhena akhangkanbini. Loyumba Wangolgi mamaido amuk nongkhatpiduna makhatarei. Aibu lakpa ngairamu. Aina hek thunglabaga sagol samu tongduna. Lupagi lai chaiduna aigi sana iga nanga lauragani. Sana phambal tongduna aigi siza mabema oihalagani. Kabo maikai tamduna ai tabo ngairam nushi thoibi aigi sana. Wangol hairakliba khuding magi thamoisu machet tana kinthara'i Wangol takna. Loyumba Wangol makha taba ngamde wahaisi khaktani mana thokliba. Wangol kapli haujiksu. Kapli Loyumba Wangol magi tarakliba mapi adu taithokpiduna. Adumna kaplabadi khongsi karamna thangduna chatkani. Nangna aigi thawna hapu. Wangol nang kapkano. Nangi mitki pi ai yengba ngamde. Maitai nupidi thawna leibini. Lanphamda chatkiba mapuroibabu thawna hapkadabani. Adumna nangna sonthaduna leirabadi aigi thawna kanana hapigani. Se hayo. Aibu langam phiral paiduna nangbu lobula o haina. Wangol thawna pumba khomjinduna hairei. Aigi Loyumba kabo lanpham mai paktuna
ꯂꯥꯟꯉꯝ ꯐꯤꯔꯥꯜ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ, ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯔꯣ. ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯁꯥ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯛꯅ ꯇꯤꯡꯈꯪ ꯀꯌꯥ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯦ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ ꯌꯥꯇꯣꯟ ꯎꯍꯟꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯅꯣꯛꯄ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯅꯣꯛꯂꯛꯏ. ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤꯗꯅꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯥꯅ ꯉꯥꯎꯈꯤꯕ. ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯉꯥꯎꯔꯤ, ꯄꯪꯊꯔꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒꯨꯝ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯤꯅꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯊꯝꯅꯤꯡꯏ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯥꯟꯊꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯁꯅꯥ, ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ, ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯀꯞꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨ. ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯈꯥꯡ ꯀꯟꯕꯤꯅꯤ, ꯋꯥꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯒꯨꯂꯥꯞꯄꯨ ꯉꯝꯖꯕꯤꯅꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ. ꯀꯞꯇꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯜꯂꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯃꯥꯅ ꯁꯦꯝꯗꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯔꯛꯏ. ꯃꯁꯤꯃꯇꯪꯗꯤ ꯄꯨꯕꯤꯈꯣ. ꯅꯅꯥꯎꯗꯤ ꯀꯔꯤꯃꯠꯇ ꯂꯩꯖꯗꯦ, ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯆꯥꯛꯌꯣꯝꯗꯨ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯅꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯁꯦꯅꯨ, ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯈꯔ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯔꯝꯃꯨ. ꯅꯐꯝꯗ ꯁꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯕꯅꯤ. ꯍꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯂꯧꯔꯔꯒꯅꯤ. ꯐꯒꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯅꯥꯏꯅ ꯑꯉꯝꯕ ꯍꯣꯠꯅꯖꯔꯝꯒꯦ. ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯉꯥꯜꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯦ, ꯆꯪꯉꯨ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯉꯥꯏꯅꯔꯝꯂꯅꯤ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯁꯣꯛꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯛꯏ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯁꯅꯥꯕꯨ ꯆꯤꯡꯈꯠꯄꯤꯗꯨꯅ, ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ, ꯅꯀꯣꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯆꯤꯛꯀꯅꯨ. ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯅ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇ꯭ꯔꯦ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯏ ꯂꯩꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯂꯣꯌꯨꯝꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯊꯥ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯂꯣꯌꯨꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯁꯤꯟꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧꯅꯤ. ꯇꯥꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯄꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯈꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯝꯗ ꯋꯥꯡꯒꯣꯜꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯝꯗꯨꯅ ꯁꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯊꯧꯈꯤ. ꯋꯥꯡꯒꯣꯜ ꯁꯅꯥ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯨꯊꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯃꯣꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯀꯞꯆꯗꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯏ. ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯌꯥꯊꯪ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯁꯨ ꯎꯅꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ. ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯄꯣꯡ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯁꯨ ꯀꯕꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯨꯡꯂꯔꯦ. ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯉꯁꯤꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯒꯗꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯥ ꯏꯁꯨꯁꯤꯡꯒꯤ ꯍꯥꯛꯇꯛꯇ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯎꯁꯤꯜꯂꯔꯣꯏ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯒꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯄꯨꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯌꯦꯡꯅꯅꯕ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯌꯨ. ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯧꯖꯔꯛꯀꯅꯤ. ꯌꯦꯛꯅꯕꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯤꯈꯥ ꯊꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯕꯒꯤ ꯁꯔꯨꯛ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯅ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯈꯤꯕꯅ ꯁꯔꯨꯛ 100 ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯩ. ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ 3ꯗꯒꯤꯅꯤ. ꯃꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯆꯨꯝꯃꯤ. ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯅ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯁꯦꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ. ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯥ, ꯅꯪꯅ ꯑꯋꯥꯡ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤ ꯉꯥꯛꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯣꯡꯄꯣꯛ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯉꯥꯛꯂꯨ. ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯨꯂꯤ ꯍꯟꯖꯕ ꯃꯀꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯥꯛꯂꯁꯅꯨ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕ? ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯒꯅꯨꯗ. ꯃꯍꯨꯠ ꯁꯤꯟꯅꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯔ ꯈꯛꯇꯪ ꯊꯅꯝꯕ ꯑꯁꯤꯒ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯔꯩꯔꯒꯦ. ꯁꯦꯂꯨꯡꯕꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯔꯛꯏ. ꯃꯐꯝꯁꯦ ꯀꯩꯁꯨ ꯌꯧꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗꯤ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯝꯕ ꯉꯝꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯃꯩꯇꯩ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯧ ꯆꯥꯎꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅꯤ. ꯂꯥꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ मागी माइकꯩ 3 ꯑꯗꯨ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯄꯣꯡ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯒ. ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯊꯥꯡꯁꯥꯡ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯏ. ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯗ, ꯏꯄꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ, ꯏꯆꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯏ? ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯏꯄꯥꯗ. ꯏꯄꯥ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯃꯥꯌꯣꯛ ꯌꯥꯕ ꯌꯥꯎꯖꯒꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯆꯥꯕꯨ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯄꯣꯔꯝ ꯇꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯀꯕꯣ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯛꯄ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ. ꯃꯍꯧꯁꯥꯅ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯀꯥꯎꯕꯒꯨꯝ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯄꯥꯔꯣꯏꯗꯕꯇ ꯇꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯂꯥꯂꯣꯡ ꯃꯁꯥ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯆꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯊꯥꯡ ꯇꯦꯟꯅ ꯆꯤꯡꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤ.
Kabo Ningthou harauba amasu po'i. Ichabu kari amuk khalaklabage. Sananu nungaitana. Ipa ibungo nachagi thamoise ngasisu adumak chaktuna lei. Karigumba tanja phanglaba. Maitai lanmi amata oirabasu ikhut ase penna hachagi. Madhutada nachagi thamoi ase pengadaba mali. Adugi wabu hayeng dangai. Makhoi lakadaba. Mayamdugi maraktagi. Ichana apamba mako khallaga loiredana. Ipa ibungo adumna taraina hatpadu nate nachana pamjabadi. Lanphamda mayok yaduna makhoibu phabaduni. Phare ichana adumna khallabadi. Adubu nangna nasagi oina leizaba mahai. Oza guru naidabida tamba nattaba mahai aduna lanphamdi mayok yaba ngamlai. Ipu chalambabu thangi thanglon amuktang hobudagi loiba phawba takhanbana phai. Adumakni ipa ibungo nachana pamjabaso. Phare adudi ngasidagi ichana pamba adumak pangthokjaro. Sananu masagi oina pokpada yaujarakpa magul kharadi loinaduna laklibani. Madumaksu oza guru naiduna kanagumba amagi makhada tamdaba haibasi sangmal lengmanabaga thengnabadadi khara khazik lakjagani. Aduna ngasi haiba numit asidagi ipu thangja hanjabagi makhada leiduna Sananu adu thang makoktagi amuk tamba haurakle. Maitai lanmi mayam adu sum lakpana langmai ching yausalakle ipu tolena haibagi matung ina nongpok Ningthou amadi panthoibigi khubam leiriba aduda khurumba changlai. Loyumba mayam tananaba laurai. Mayam mafum masida ngaihakta pankhiba dare. Mangda uriba laisang ase araiba laisang natte. Masida amuktang thauni jakhige. Kari khudam changdam lei haibado yengjarukhige. Mayam adu khonjal amata oina. Phagani manao ibungo. Loyumba amadi lanmi luchingba nongyai makhoi ani khubam tamna changlai. Loyumba purakliba duk thongmai hai leisuna mama ibe mana semlakpa hairukpana adu kattuna khurumjarei. Loyumba lai khurumba loiduna laisang adugi manungda leiriba segai chapu adugi manungda yauriba ising adu yenglai. Adubu ising adugi manungda kharambi ama masa adu tingthoktuna tauduna leirami. Madu ubada loyumba swai laukiba khanghaude. Nongyai maso adungai. Anido mikupaduda hongnaruba naidana phatphat yengnarei. Tauramliba adu afabagi khudam changdam natte haiba animak wa ngangnadrabasu khangnei. Adubu machin thoknadi hainade thamoidadi karino hainami paiba pokni. Nongyai loyumbada aroiba oina. Manao ibungo karam tawni. Loyumba asangba sorama hontoklaga tapna hairei. Kari tawni haibagi. Haujik hanjilubusu yaba nate. Mitna singna chatpa tabani. Adubu ye makhoidadi asumna tawi haibase hairugana. Makhoi wakhal sonthakiba tari. Phagani manao ibungo nanaina fananaba pumba hotnajaragi. Loyumba chatliba khongchat asi mai paklaroi haiba khangi jatra khudingmak loina haubadagi hauna soirabani. Adubu thangtokluba khongthangni khanduna adum lakli. Nongyai maso loyumbana haibagi matung inna nakong ani surudri. Kabo Ningthouna hainabagi matung inna ipu chalambana Sananubu thangta aurairai. Sananu phanek adu khara kautak setuna masamadu karigumba mana amata tahandana wangna punkhatuna khongthang launa kanduna thang adu tapna leirai. Chumi. Ho. Sumai oirumda leigadaba. Ho adunidana isusidi. Sananu chalambana haiba khuding tawi chalamba amukso. Se. Ipu amuk tawge. Masi munna yenguko. Asi hairaga chalamba asangba thang amadi chungoi paiduna chongduna thang adu haiba tawrei. Thang hai adu khara tapthaduna chalambana hairei. Masi hairadra asumna tawko. Sananu masu chalambana tawba adumna tawrei. Ngaihak masu mapu adu thang aurairaba matungda chalambana hairei. Oe ipugi Sananu ipu wari hayeng amuk tamnasi. Ipune ahalga oirakpasid kuina sangna tawba ngamde. Thainadi kaya thauna leirami. Waba haibadumane suklai leiba nate. Sananu chalambada yamna khangningna. Adubu ipu haujiki akonbagi thangkho haido karamba makhalgino. Maduna ngasaidagi tamlibasidagi khara tonganbagumna tawba mali. Chummi isuna haiba. Maduna mayamdagi khara tongali. Madugi thangkho hai aduni.
ꯊꯥꯡ ꯈꯧꯁꯥꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯃꯗꯣ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯩꯅꯖꯕ ꯃꯇꯧꯅꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯡ ꯈꯧꯁꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯦꯟꯖꯤꯟꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯁꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯑꯃꯒ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯀꯧꯏ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯈꯪꯅꯤꯡꯅ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯍꯩꯇꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯃꯁꯨ ꯊꯥꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯂꯥꯟꯐꯥ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯝꯂꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯂꯝꯗꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯗ ꯇꯝꯕꯤꯕ ꯍꯧꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯄꯨ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯣ ꯃꯗꯨꯃꯅ ꯁꯨꯝꯗꯧꯕꯅꯤ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯍꯨꯟꯕ ꯖꯥꯠꯅꯤ ꯇꯥꯒꯨꯝꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯍꯨ ꯈꯔ ꯇꯩ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯥꯟꯕꯟ ꯆꯪꯕꯗ ꯃꯥꯡꯂꯣꯝꯗ ꯍꯨꯟꯗꯨꯅ ꯆꯪꯂꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯏꯄꯨꯁꯨ ꯃꯗꯨ ꯈꯪꯂꯤꯗꯨꯗꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯈꯔ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕ ꯌꯥꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕ ꯅꯠꯇꯦꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯎꯔꯥꯛꯄ ꯃꯁꯛ ꯑꯃ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯃꯅꯨꯡꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯁꯔꯤꯠ ꯁꯔꯥꯠ ꯈꯔꯁꯨ ꯇꯧꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯃꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯈꯪꯕꯁꯨ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯅꯩ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯃꯁꯛ ꯇꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯩꯇꯩ ꯂꯥꯟꯃꯤꯒꯤ ꯑꯔꯥꯝꯕꯥꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯁꯦꯒꯥꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯃꯗꯨꯃꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯏꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯦ ꯑꯔꯨꯕ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯒꯜꯂꯤ ꯏꯄꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯀꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯍꯧꯁꯥꯒ ꯃꯥꯟꯅꯗꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃꯁꯨ ꯐꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯊꯥꯡ ꯇꯥ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯑꯧꯔꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎꯕꯗꯤ ꯂꯥꯏꯔꯗꯅ ꯃꯤꯆꯤꯅ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦꯍꯦ ꯏꯁꯨꯅ ꯉꯁꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯅꯤꯡꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣꯅꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯥ ꯈꯪꯅꯤꯡꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯤ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯃꯤꯠ ꯏꯔꯥ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯏꯄꯨ ꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯃꯆꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯀꯥꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯣꯟꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ ꯏꯅꯤꯡ ꯇꯝꯅ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯄꯪꯆꯥ ꯄꯪꯍꯤꯡ ꯍꯤꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯁꯦ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯈꯨꯟꯅꯥꯏ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯇꯕꯨꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯤꯇꯥꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯧꯕꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ ꯑꯩꯗꯤ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯠꯇꯒ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯊꯝꯕ ꯁꯤꯡꯅꯕ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯃꯇꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯣꯡꯕ ꯑꯣꯟꯕ ꯇꯥꯈꯤ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯍꯣꯡꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯔꯔꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯂꯥꯟꯐꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯃꯄꯤ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯂꯥꯝꯕ ꯃꯥꯁꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯎꯖꯔꯛꯏ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄꯨꯝꯕ ꯈꯪꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯅꯥꯅꯨꯒꯤ ꯋꯥꯊꯣꯛ ꯁꯅꯥꯅꯨ ꯃꯥ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯃꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯞ ꯌꯨꯡꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤ ꯃꯩꯇꯩ ꯍꯥꯏꯕ ꯖꯥꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯍꯨꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯁꯅꯥꯅꯨꯗꯤ ꯇꯧꯅꯤꯡꯕꯗ ꯇꯧꯕ ꯅꯤꯡꯉꯛꯄ ꯋꯥꯈꯜꯅꯤ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯠꯀꯗꯧꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯏꯕ ꯄꯥꯟꯖꯤꯅ ꯄꯤꯛ ꯊꯜꯂꯤ ꯁꯅꯥ ꯏꯀ ꯑꯣꯏꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ ꯅꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨꯅ ꯃꯍꯦꯜꯂꯤ ꯄꯨꯔꯦꯝꯕ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯏ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯃꯅꯥꯏ ꯃꯁꯜ ꯀꯌꯥꯅ ꯊꯧꯒꯜ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯂꯥꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ ꯄꯀꯥ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯔ ꯐꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯣꯏ ꯈꯔ ꯐꯔꯦ ꯊꯨꯅ ꯐꯠꯇꯕ ꯌꯥꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯊꯔꯤꯕ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡꯇꯣꯟꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯊꯕꯛꯄꯨ ꯊꯣꯏꯅ ꯋꯥꯕꯤꯔꯨꯅꯨꯗ ꯀꯩꯁꯨ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯃꯗꯨ ꯌꯥꯗꯦ ꯃꯥꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯑꯋꯥ ꯑꯅꯥ ꯊꯤꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯅꯅꯥꯏꯗꯤ ꯀꯕꯣꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯃꯗꯤ ꯁꯨꯡꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯛꯂꯒꯅꯨ ꯅꯅꯥꯎ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣই ꯍꯣꯏꯅꯦ ꯑꯃꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯧꯗꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ ꯐꯔꯦ ꯁꯤꯅ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯒ ꯏꯅꯥꯎꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯆꯥꯅꯤꯡꯒꯦ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯄꯀꯥ ꯁꯅꯥ ꯍꯔꯥꯎꯔꯞ ꯇꯧꯅ ꯌꯥꯝꯕꯨꯡ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯀꯥꯎꯅꯌꯦꯟ ꯃꯇꯣꯛ ꯀꯥꯕ ꯂꯥꯕꯗꯣ ꯑꯃꯇꯪ ꯆꯥꯔꯕꯗꯤ ꯏꯁꯥꯁꯤ ꯀꯟꯈꯠꯀꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯀꯥꯎꯅꯌꯦꯟ ꯍꯥꯏꯕ
Hoi yambu, yamna nateda. Ahum ama, mari ama. Oh, ho. Kana dano haiduna thihaluba haibaduni. Puremba haugatuna chatki pakasana phabadi phare haiba yarabagumbani adubu kabo chalo hairakani haiduna ma phamungda adum mareiri. Puremba magi leifam aduda lai. Selungba madi naba phaduna sana thaugal amuk taurabani. Puremba selungba da hairi. Selungba chalo. Kana gi kauna yen leibano haibado yenglucho. Selungba puremba da ngakna yenglai. Puremba madi sa yen kachaba mi natte. Dharma laina isorbu pukning changna ningzaba dharma laiba misakni. Sana ibungo yen ka nate. Aigi inaw paka sanagini. Hari sibu aday kaishu nate da masadu ikan kangkalu yade hai. Aduda I thangba amatang chagi sini. Selungba matanta. Karinu ne. Ngarang ta sunida. Masa kanana ba haiduna Kunu putuna takribadaw. Puremba selungba na murum sonduna laiba aduda hanglai. Kaidawrage ni selungba nangba. Ha, karisu tawde Ningthou. Nanai thizarurage. Chalo. Khara phangnana ba thiro. Selungba thoki. Selungba chatna khalai. Anabadi thoina kanna nariba mande. Aduga mana hakchang kanna ba haiduna charak liba mayam asidi phana yam. Ai phawba karisu chakide. Phana pharina se. Masigi paka haiba sine hek tawba thabak asimane. Apha nungaiba amata tawroidaba. Mana tawbada leibak asisu kaya wanare se. Masidane ahingda manglak aduna siramlabadi kaya nungaikrane. Selungba machindade haidoklure adubu. Akoibaduda kana taramgani haiduna amuksu koina yenglai. Kana amatadi leiramdre. Selungba Thambal khoigi yumda changlai. Sumang aduda leptuna. Mama! Ho mama! Kanamta khumakteni. Ho yumsibu kana laibage. Thambal imungdagi thoglaktuna. Selungba pabungdi leite kari thabake. Kaishu thoidokpa nateda. Nakhoigi kaungna yenka leibra haina hangba lakpani. Aikhoigi di amata leiti makha thangbagi asangbi khoida leigigum tawbani. Asangbi harishibu aige hek chatminaba mi masa khara chawbido. Oh, khangi. Masa khara chawba khara su adum mubudo natro. Mani. Pare. Ai makhoida oina hangduragi. Asangbi thongalda thengnare selungbana. Asangbi ising sokluriro. Au selungba kari leirage aikhoida laisiba chumna samlakpra. Nakhoida kaungna yen lei haiduna laibani. Asangbi selungbana lakliba asi sanakonungdagi laklibani haiba adum khangi. Sanakonunggibu oirabadi selgi wa amadai leite. Makhoida pikibadi laida katkibagumbani. Asangbi tanna. Au, hoi, lei. Manaw pakado masa kangkhatnaba I thokpa machagi haiba mali. Kuire mana charakliba sisu. Adubune kangkhatpadi pak ude. Asangbi khangningna. Hoini selungba Manaw ibungodo yamna thina phuri haini. Adubu sengaba. Selungba nangsu chalubadaine. Chalui. Yaurui aikhoisu. Adubu aidine. Hauze kandana chalisini. Kandabasu yade. Makhoidi angammani. Kananabu kari haiba ngamgani. Adubu mangondane hena phurak labrawani. Adu haiba yai. Maana hena khara matawrurabanina. Phubusu hena phubataine. As siramlabadi hek phagadabani. Selungba ingak ngakna chap leptuna. Ha. Kari haiba sangbi. Nateda selungba. Sum manaw ibungodo midyengna yengkado karinuma khangde yam hainadaba aduda sum haibani. Mayamsu loina khangnaribani pakagi machan. Nupi uba yadaba. Thawoina awaita khai. Koiro pamlo hairabasu madusu nattaba. Leisabi macha ama chatkibada. Thanung yongna yengba. Karamba magi mataw. Asangbisu selungbabu loyumbagi mini haiba khangduna hairaklibani. Anido wari saduna jangminarai. Asangbi ising thamluduna. Selungba yendi aidi phabangamoy ko.
Hoine hoine, ai phageni. Anidu yengon tamna adum lai. Selungba yengon aduda lairiba yensing adu ubada. Ish, sidi phajareda. Asangbi mayamdugi marakta khwaidigi hena pikpa yelaba ama khanduna makhuthinduna hairei. Selungba, tu ada asomda chelise asi hoine pubikro. Selungba khara chawba amada makhuthile aduga asomgi se natiye. Selungba tu asigi ngawrangna base. Selungba mamitu lauthoktuna kadai degino debema asidi horen mana oibungona laktana langthurakani mana haibadine makok achauba haina haire. Asangbi mamaya du sukatuna as aidine mangonda pizagadabanina achaubuga puhaningde. Manaw yamena haiba oiradi lairiba mayamase loina puko hairamgadabani. Madugi nupado sungau he nukside laima. Selungba mayamdudagi khwaidagi chawba mafaduna thoglai aduga karidi upai leibema angambani nang aina hairuba ngambrado. Asangbi magi arangbi aduda nanbiduna nungaitana arangbi nang chalo ko ngasidagi kainarasi. Aina nahandagi nangbu yolaklibase mifatta adugi makhuta tananaba oiramle. Kapkunu ibema ningthau panba leibakni aikoina prajani makoina haiba aduda tauba tabani. Asangbi manam adu thotlauna chingkhatuna aina matabu chawragane ipi phanek amata leigi haina khanjabani. Bema upai leite ningthaugi yathangni ai amu chalukige ko. Asangbi magi arangbidu pamuna yengduna leihawi. Sana konung khongloi lakpada senu amadi wangol kaithel karakpaga manana chanana thengnari. Senuna selungbagi yenadu ubada ngasidi injang hawgadaba mali de selungba natungina rakpana phagadaba mali. Ibema aina chenjabagi watani chabadi phangadaba nachade. Kainune hairisiba manaw pakagine magini haina tamkhiba potagane aikoina soklu thenglubaga yaba nateda. Adubu selungba manaw ibungobu kayam soklakpage madugi wafam ama toklasi. Migi machanupi naitom pokpi madugi sumathakta leibak adugi laimabagi macha maduda saram chatlubabu kayam kaidauramgani. Is onthoknasu phateda ko madugi mido hayeng siba kandane ma ithinungaina siroi norok haibado aduda soidana tagani ma. Manabu pharaga leibak ase ngasi waribase waramgadro aidi phana kana haijabani tawbiganu waru nungju thoknagani haidana aduk thina otnaiduna phuraklaba phawbada handribasin. Haujiksune adu jagiga ada thakiga ngakta phawba leifam khangba nate. Ai warsu wanane manaw ibungu loyumbagi manakta chajaramlabasu phagadabani. Ngasai makai ani duna ngangnabadu tumina taramba wangol loyumba magi maming palakpaduda thamoidu nauthare. Wangol tapna selungba makhoidubu kaidauramgani kamdauramgani. Selungba wangol magi fibam adumakti khangde adubu mari leine haibadi masu khanglibani. Karisu wabirunu da ibema kaisu thudukpagi paw thoina leite. Aikoisu nahan halakriba kangu ado kankhatna raklaga luda lusilaklabadi iningthauga loinana chatkani haina watanaribani. Wangol tumin leiki selungba makhatana amuk hairei. Adudi senu ayamuk chalukhige nate noibu kai chalino. Senuna oina khomlei kaithelda imana chananaba nga macha amatang yengluge haina hairisibu angombibu masangamdrabo. Pabung hek chakhiba numit adudagi chaksu ningthinungaina chakhidri masado yamnasu sonthakre. Ihe kamdongni adudi phare chaluro nakhoisu chalo aisu hankragi. Selungba yenadu puna asangba sora mohon toktuna khalei. Khangdreda leibak asi karam thoklagaba chatkhribasing aduna kamdauramgani. Loyumbana luchingduna lakliba kangudu kabo tampak yogadaba khitang ngairi. Nongyaina mayam adu waduna khonglei adu tapthana rakpa adu uraduna loyumbada hairei. Manaw ibungo mayam si wanaraba mali yogadabasu kuishalaktre ngahakta pothakisi. Hoi mafam chaba ma yenglaga ngaihak panba haibaduni
Nongyai mayamdu tananaba laurei. Mayam ngahaktang pothakise aduga amuk chatnanaba. Mayamdu wafam adudabo hairakpa ngairamlibani. Mayamdu mafam chaba ma yengduna pothanakre. Magi yaunarapasing adu yena khainaduna chaba haunarei. Wangol amadi senu chaksangda numidangi chak kanna thongli. Mama ibe mamagi kada hiptuna leiri. Angom ningthouна hek chatkiba numit adudagi chaba thakpa mafam khangkidrabani. Mapuroibagi khallingai mathak asida macha ningolgi awaba amo mama ibema wabana kham thengkre. Mayam adu chagadaba khara chanaraga ngahak pothanari numitusu tasankre. Mayam aduna pothanari batanja asigi khudong chaba lauduna kabolan misingna makhoibu koisinkre. Angom ningthou Minintai haiduna mikap tholakpada akoibadu kabolan mina koishinduna maizau thaduna leiramba adu punganga I mayam adu. Angomba khulai maba haurei adubu phangjingaida kabo selongmana laurei. Hai maitai lan mising nakhoi amata chengano. Haujik nakhoi mafam kaidasu chenduna hingadaba leite. Angom ningthou phingna Manawai bungo loyumba pukhaugale. Tauriba mayam adusu uri. Amuksu kabo selongmana laurei. Haujik nakhoi aikhoigi ikhut challabani. Nakhoi na pairiba khulai sing adu thadoktuna aikhoida changjabana nakhoigi khwaidigi afaba oigani. Hairiba sida yadragadi nakhoi khudingmak hingna lekha loina thagani. Loyumba tawraklibadu tabada sawna mai hori. Mayam adusu loina tanare laurakliba adu loyumba sawna. Achacha lakchaida. Khutta khulai amata thadokano. Makhoina ngamle ngam aikhoina ngamle ngam lanthengnaba tabani. Mayamdugi marakta nupa amana pakhatna hairei. Manawai bungo aikhoi makhoida changjaduna yasinaba purakpana phagani khanjai. Nate madu yade. Lanphamda mai leiduna chengadabadi. Pangdabani. Aikhoigi ipa ipuna adugumba ado aikhoida tambirakte. Loyumba makusu thangadu chejet paisinduna khonjel hauna laurei. Migi acheng batanjang ngaiduna amambada khut thananaba lanpham mai paknanaba hotnabadi pangdaba kabo noigina tawi. Maitai aikhoi kaidongnungda mai leiduna cheloi. Nakhoigumna migi acheng batanja sungairoi. Thongna phana mayok yaduna lanthingnanaba sem saba pumnamak loire. Law thora ulaw. Kabolan mi haireklibadu tabada sawningmana loire. Selungbada hairei. Selungba hekta changselasi. Madu yade. Makhoisu makhuta khulai paiduna laklibani. Yariba makai aikhoigi mi soktanaba honagadabani. Aduga makhoigi misu angamba honaduna changna phaduna iningthouda katkadabani. Chalo nakhoi khara chaithoktuna leyo. Makhoina phaujilakpaga aikhoina maikai maridagi thattuna makhoibu koiduna angamba makai phasi. Selungba lan thongkhudak asida sindorei. Aduga amuksu makhatana laurami. Nakhoi amana morok maikhum asi thaduna horen langsalakadabani. Makhoina ngauduna leiringai tanja aduda punna hupchingadabani. Kadai lanmi luchingba uchan pami mai thagalo. Aikhoi makhoiga mayoknare haina khangnanaba senapati ko. Selungba hanadagi sinduna leiriba mayam adu henna mai paknanaba mamutana sintorei. Mayam aduso selungbana haiba pumba loina taurei. Makhoina tumina laikhiba aduda angom ningthouna hairei. Manawai bungo makhoi asi tumina laikhre. Karigumba khara sinaramgadaba mali. Kamdawni? Sinaramgani. Kaidawni haibagi. Aikhoisu angamba makai hotnaba tabani. Nongyaina amuk hairei. Manawai bungo aikhoi changadabasu leire matam manghalaka kaidawni. Thenjilaklaga aikhoi hena khudong thinanabani. Nonganba ngaibasu yar. Aduna changnaba tawrasi. Phare nangi sagol chubli chetna pai. Ibudo pakhangbabu nathada chetna khurum. Mayam adu lan changnaba sem saba loire. Loyumba yebliba thang adu sattuna laimaida tham aduga khurukhuda kunduna kanglai pak maikai onduna hairei. He imanu shibi nangi natiknagon malem sinba thungna phaukhibani. Nangi damak aikhoina poklakpani. Nangi damak aikhoina mayok yagani.
Nangi natik nanga kaidongnungda muthahaloi. Nangi natambakta langam firal thetuna amuk halaktuna. Nangi natambakta chen chongduna sana jakiki. Ibudo ibendo. Nacha singbu thauna hapiyuko. Asi haina khurumduna kusu thanglena du chetna paiduna sagol tongkhatkri. Loyumba mayam adugi mangjil thaduna sagol adu nungsit mang thaduna thauba horei. Kabolan mi maitai singi sagol gi makhol tarei. Selungmana mayam aduda laurei. Mayam khulai paibiro makhoi yausilakri. Mayam do magi thauna lingjil phudokna duna maikai adudagi phujinarei. Kabo chingmai adu nungthangumna kublai. Thangi makholna pumnin nilai. Achikpa ahinga oiri. Haura hauraba thangi thanghai makhol marak aduda karamba maikaidagino khangda haiduna Jaina khangna amuk amuksu lauba makhol tarei. Senapatina luchingba maikai adomdadi thoktre. Senapatina hainakiba matung inna lapna uchan panbigi mai tharaktuna uchan manam lakliba aduda adum khangle maikai adomda lanthengnare haiba. Senapatina mayam aduda laurei. Mayam yengbiyo. Asomda mai tharaklibase selungbagi kangu natra. Mayam do kuning kangduna yengnei. Maikai chumlamba aduda. Mani senapati. Selungbana luchingba maikai adomdani. Adudi aikhoi mayam maikai asomda changsalasi. Mayam do haunaduna selungbagi maikai tamlaklei. Mayam do amambaduda magi thauna puthoknaduna amana amabu tamthina thangna yanaduna hatnarei. Kabolan mina masing yamkibana khudongchaba khara makhaidi lawkhre. Maramga oibaga nakal animaki miyoi kaya ama laimaida siduna tari. Marak aduda maitai lamina khara khaji heli. Loyumba magi maikaidagi mi yamsilaktraba aduda saubana mamittu I chentharakle. Angom ningthau sagol adu thauna. Manawi bungo lanpham asi yamna kansilakle. Aikhoi kamdosige. Aikhoi gi mi ayambasu sizilakle. Ipo pumnamak imale bakini. Sirabasu sina lanthengnaba tabani. Anidu sagol kanna thaujilai. Adubu laibak thibadi maikai kadomdagino khangdana phujilaktuna angom ningthau adu thangna mathabakta phaunana bathilai. Angom ningthau khanghaudana haiduna khonjal asi khaktang lauramlaga angom ningthau sagol adudagi laimai tamna haithakre. Angombi khonjal kanna laurei. Ibungo nanaidi mangjaredana. Angombi manglana du taibang phaurari. Senu amadi wangol chakhumdagi chenthorei. Ima kaidorabage. Angombi masamana ipha phana humangna pumchot chotuna leirami. Angombi kappa haurei. Nate ibungo. Nanaubu thambiramlaga lamdam kaida chatpage. Nanau laibak thibidi idomi hingba ngamjaroye. Nangbu amuktadi halakho kaba. Mama ibe mathamoi sokna hik kablai. Wangol mamagi mataw aduda karino haina laushin bangamdana ingak lay. Senu pakhatna. Ima kaidorabage. Angombi angawbi gumna wangolgi makhud adu jingsinduna. Imagi wangol nang pabungdo kabo chingmai aduda ikheng tana masapum bataiduna tarami. Nangi pabung kaidoramgani. Imagi wangol amukta hayo. Nangi pabung kaidoramgani. Wangol masu mamagi mataw aduda kablai. Ima mama macha onsinaduna kablai senu karamba themgadabano khangde. Senu masa adusu kaptuna hairei. Ima mangphataba mangluraba mali. Chakcha mangi mangni haina khandokpi. Lebak ningthausu kabo lebak chetkani haiho. Pabung khoi kaisu tauramoi. Nate senu nangi pabung do. Asi hairamlaga angombina wari pumbali rei. Tasengnamak angombigi mang adu achumbani. Kabo chingmai aduda angom ningthaugi masadagi chentharakpa itana masa pumba taiduna chingmai aduda aroiba yahip tankre. Maitai ima nungsibi magi matambakta chaujarakpa. Marai baki thawai khubakta haptuna thauna leina lanthengnaramba angom ningthau kabo imagi tampakta maramdam lamnungsi yoba ngamkhidre.